ကြာခင်မှာ ချင်းပြည်နယ် ငါတို့လက်ထဲ ရောက်တော့မယ်။ Assalamu alaikum. Keén asó onora, bála asó né? Aziya onorár loi hotá hoiyúm de Bormár Mog bagir er hotá. Honódin no hoi, aijja ekkána gorí hoisé ena. Ei añáráre zulúm goijjé no goró de noó, maijjé haitté. Ehón fottíkar galor mazé hoótte honnán, ítararé ítara marer. Yá tará zaibi hoçé? Yá tará dáibolla foran basibó hoçé? Te tará aiccé hottú? Tará zat ki? Honikka fura dhithelor mazé hoóite no tákibou. Bídiyo gán zodi laásottú foijjonto céc foijjonto sailé kessú apdhet ókkol buzí faribá. Tóile hás gorí aññí onoráre hoitó saidde, Bormár mazé Mog bagiye, Bormár mazé Mog bagiye militherire mari, Bormár goórmenore mariyóre ki goijjé? Dáfai diyé. Te Bormár goórmenore zettór mazé mariyóre dáfai diyé, éñtte goórmen hoikká giyói, fissá giyói. Te goórmen mani militheri zettór mazé fissá giyói, Mog bagi ki ói giyói, añára kobza gorí félaiyí, yián añárar zaga, yiánor mazé añára bosobas goijjúm, yiánor mazé añára táikkúm, añára háiyum, Ruáingga ki? Yá ekkán hotá. Ar éduggún Mog rikamprinor mazé hottú aiccé? Ítara accíl hoçé? Ítara yar age bosobas goijjíl hoçé? Baçí hotár mazé hoitó sailé, hás gorí éduggún Mog hoçiyar nái, Bormár mazé nái. Bormár zagar mazé hédun Mog nái. Bibínno zagattún bibínno nesireti faiya Mog ókkol zaiyóre ítarattú ekkán dec nái de, decólla buli tará ki goijjé? Hás gorér, zuddó gorér. Te goijjé de honnán? Añárar zagagán. Arkan hoóde yíanor zaga, yíanor nam añáráttu diya foredde Arkan Armi hoói, nam loiyé de tará Arkan Armi buli hoiyóre. Arkan Armi haré hoó, ar nam loi félaiyé hon tará. Arkan hoóidde añára, tará hoódde añára. Yá hoijja noó né? Toi ítara Arkan Armi nam diyé de ítara gujja mazé saiyé háta algaiyóre, éçe nam asé de Arkan. Toi ítara foillé e hoiyóre nam diyé. Ná haçé íba. Toi Arkan Armi hoiyóre ki di félaiyé? Nam di félaiyé. Te ehónor thaimor mazé taráre ze mara marer basitó noder. Úda ki hoiyé de, 90 din cómoi diyé de tuáñráre, 90 din, 90 dinor bútore tuáñráttu zagói foribó. Eéñske marer éçe. Toi éilla ítara zar goiddé, hána hadde, áñcedde, guzoredde, uñíttolo góliyoré nizam mari táikke de, gulir abas aiyér, bordac gorí nofarer, táki nofarer. Endilla hálotor mazé tará zibon ehón ki ói zargói? Guzara ói zargói. Toi hotá honnán hoilé, foóilla añáráre maijjé. Allaye zodi tará di taráre mara baró. Toi zodi añáráre ki Allaye horima, keéngorí añáráre honila gorí kermos gorér hoilé, uggúa hotá Bangladecór mazé zedún refuji kemfor mazé manúic asé, manúic iínoré Allaye hábar de, Allaye luwabar de noó néki? Óte WP dedde néki? Ítararé Allaye hábar de noó, ar zonor di kermos gorér de noó néki? Sóna, lacón suraito zodi uggúa manúic no za hoilé, ki nam buli hoóde, hodin no za de. Dóro, ita thukílla no za, no sura. Hítare thukín dibolla górot aái zagói manúic. Tuaiyóre, tin kermos noó néki? Eéngorí kermos goródde, eéngorí ador goródde, eéngorí muhábbot goródde, toóu añáráttu ín gom nolager, ódode decót zaitó mone hoór. Te decót ocánti. Te hás gorí bekkúne kúci óiye Mog bagiré mani ki dóra mariyére mani céc gorí félailé, hótom gorí félailé, añára zaiyére ki faiyúm? Cánti faiyúm. Yián belkúl biccác nolage añáttu. Onoráttu keén lage yián honí fari? Hás gorí añáttu nizottú biccác nolage. Kiyólla zano né? Foóila cúrur mazé añáráre Bormár goórmene maijjé. Yárfore Mog bagiye maijjé. Yá Bormár goórmene Mog bagiré marer. Taráre mariyére añáráre zaga yián dibo. Añára zodi zaga yiánot zailé bosobas goillé añára cánti faiyúm? Náki nofaiyúm? Onoráttu dilor mazé yián lage né, añára ítaralló uggúa ducmon ói giyói, tarálló maramari di, mani hoijja di, taráttu hámaka guccá ekkán tákibo bóli dilot, endilla ekkán ki lage, acá lage. Toi hás gorí hoitó saidde uán añára edigín duk gorí, meénnot gorí baade yó zaga yiánot zaiyére ki cánti faiyúm? Añáráre ki Allaye cánti dilé cánti faiyúm hámaka? Allattú diya foribó. Bondaye honódin cánti di nofaré. Hás gorí Allattú diya foribó cánti. Toi zeikká zaiba do Mog bagiré marer, Mog bagi dárgoi. Hás gorí zuún ze decóttu aiccé, becbák uún é decór mazé zargói. Hás gorí. Toi Mog bagir ehón ki nam buli hoóde, lidar óite, fedar óite, ítararé aicé, tará tái no faribó, sórkar loi fare. Hókumot loiré manúic fare néki? Gorment loiré zibonot uddá no fare. Ek baf, ek fuaye bafor loi no fare, ek gorment loiré pablik loi honódin no faribó. Ítara óilde sur, ítara uottú airé dhurún dhurún maredde, keéngorí marer uottú. Te étolla hoitó saidde bái ain, bout zone bout dhílla kúci ór, Mog bagi zailé ói hoóde, kiyá kiyá hoóde Mog bagi zudi zailé ói taráre mari dilé, añára zairé cánti faiyum né, añára zairé táki faiyum né. Toi yián bái añára hoói no faijjum, tuñí zairé táki faribá, tuñí zairé tuáñr zobin faiba, tuáñr zaga faiba, tuáñrttú eçé cúndor gorí táki faribá. E ziníccán aññí tuáñráre belkúl no hoóir. Uán hoói faijjum, Allaye zudi cánti dedde óile, incáalla hámaka cánti faiba. Allattú diya foribó cánti. Yían óilde hotá. Toi Mog bagiré mari dóri duñrai dedde, yiánolla añára honó kúci de noó. Taráre tará maredde, tarár gín tará dóredde. Añára eçé honó ki nái, honó baza nái. Kiyá? Añárattún just Arkanor motolob, Allattú be añára magidde Arkan keéngorí faiyum. Zeén añára meénnot goríba, añárar Allar hañsé ebadot goríba, añáráre ar zone modot gorók ba, zeikká goríba gorók, añárar moksús target ki? Cúdu Arkan. Toi hás gorí aññí honó hóbor tóbor honó iín loiré giya gorí de noó. Hás gorí bekkúne Mog bagi, Mog bagi, Mog bagi gorí gorí keéngorér guzoré social media agagura.